malo. Je. Sklonit ćemo mi vamo gdje nema šljiv cijeli. Ali veliko je. Slušaj da je puno manje. Znači, jutros oždrijebljen mali Lola, Smoki 2, 3. Je ima ono već zube? Zube nema. Traži da pose. Mudanja mali. Da čaču mi govorite iz strica obezla. Prdiju konje da kupe koble. Im je malo treba. Da. Sad ćemo mi prodati sve i upariti ovog maloga i onog gore od brane i dobro. Šta će vam konje za 10 koblje? Dobro si ti rekao za njene. A? Viš koliko ovo mogu? Pa ja ti kažem. Više ima dobro vidjeti. Da ti dobro koliko. Za odraslo konje. Koliko? Pravo ste. Ja sam pogriješio. Koliko su? Gdje je koljena? Jes koliko? Ovo će biti neki sila bit nebeska.